Hai Konektor, saksikan terus video unboxing dan review di channel YouTube SAK Connect. Dan jangan lupa subscribe. Hai Konektor, kembali lagi bareng aku Kristia. Kali ini aku mau review sebuah keyboard ya. Ini keyboard keluaran terbaru dari Logitech Gaming, yaitu G413 SE. Sudah pada penasaran kan? Intro dulu ya. Oke guys, G413 SE. Nah, aku kurang tahu sih ini SE-nya apa ya, tapi mungkin SE ini special edition kali ya. Nanti kita bahas lagi lebih lanjut ya. Terus seperti biasa kita mulai dari packagingnya. Kalau packagingnya sih nggak terlalu berbeda sama keyboard Logitech Gaming pada umumnya ya. Bagian depan ada gambarnya, ada ininya, terus ada ini juga ada label distributornya. Label distributor ini bisa untuk kalian misalkan klaim garansi. Juga ini menunjukkan originalitas dari produk ini. Jadi ketika kalian beli, pastiin kalau ada label dari distributornya. Untuk bagian samping-sampingnya itu ada logo Logitech dan juga G413 SE. Tulisan gitu doang ya. Kalau baliknya itu ada tulisan fitur-fitur dari G413 SE ini yang bakal kita bahas lebih lanjut lagi setelah ini. Mari kita lanjut ke unboxingnya. Kita buka. Oke, di sini ada ada kardusnya ini. Kita buka dulu. Ini nyambung. Oke, jadi di dalamnya kita langsung dapet satu keyboardnya ini. Terus ada ini kartu petunjuknya ini biasa ada. Kita dapat stiker juga. Terus ini kartu petunjuk ya, petunjuk untuk nunjukin cara untuk mengkoneksikan keyboard ini ke device-nya kita. Terus juga ini ada beberapa petunjuk tentang adanya ini shortcut dari tombol-tombol di keyboard ini. Nah, sekarang ayo kita buka plastiknya ya guys ya. Mari kita lihat penampakan dari keyboard ini. Menurutku ya, dari ngelihat fisik dari keyboardnya ini aja, aku sih merasa ini keyboard yang sangat cocok ya untuk para gamers. Karena kenapa? Ukurannya ini full size. Nah, full size ya, dari sini sampai sini, bahkan ada number padnya juga. Terus menurut aku juga para gamers itu cocok banget sama warna hitam solid yang ada di keyboard ini. Nah, untuk ukurannya ini kurang lebih panjangnya sekitar 40-an cm. Kalau lebarnya mungkin sekitar 12 cm ya. Kalau untuk tingginya ini bisa dibilang sekitar 3 cm. Mungkin karena ada mechanical-nya ya, makanya agak tinggi gitu. Kalau untuk kabelnya coba aku lihat ya. Untuk kabelnya ini cukup panjang ya. Cukup panjang ini guys. Jadi mungkin sekitar 1,8 meter mungkin ya, sekitar segitu, tapi nggak sampai 2 meter lah ini gitu. Terus kalau untuk beratnya, menurut aku cukup berat sih, sekitar 700 sampai 800 gram kali ya, nggak sampai sekilo lah, nggak seberat itu kok. Untuk bahan materialnya dari keyboard ini guys, menggunakan bahan yang premium ya menurutku, karena ini terbuat dari aluminium alloy low carbon. Jadi kelihatan banget kalau keyboard ini kelihatan premium gitu. Untuk keycapsnya, kebanyakan keyboard itu menggunakan plastik ABS ya. Untuk G413 SE ini dia menggunakan plastik PBT yang lebih tahan panas dan juga lebih
lebih kuat untuk kita kalau misalkan kita main game gitu, lebih tahan lama lah. Oke, sekarang kita mau lihat untuk warna dari backlightnya ya. Kita coba langsung aja. Untuk warna backlightnya itu adalah warna putih guys. Nah seperti ini. Untuk keycapsnya ini menggunakan tactical mechanical ya. Tactical mechanical ini maksudnya dia ini sangat cocok untuk game-game seperti game FPS, terus game kompetitif kayak gitu-gitu cocok sih. Nah, yang aku tahu ya dari info yang aku dapat itu untuk keycapsnya itu yang berwarna brown. Kerennya lagi, game 413 SE ini punya fitur rollover anti ghosting yang nyampe 6 keys guys. Jadi kalau kita ngeklik langsung di 6 keys gini, itu tetap kedetek semua gitu. Terus ya, untuk varian warna dari G413 ini cuma ada satu aja, warna black yang sekarang lagi aku pegang ini. Tapi menurutku ini udah keren banget sih, warna hitamnya hitam premium gitu loh. Menurut aku guys, keyboard G413 SE ini adalah keyboard yang cocok entah untuk kalian para gamer maupun yang kalian bukan gamer, karena keyboard ini kan full nih, sampai ada number padnya juga, jadi untuk sehari-hari juga bisa. Selain itu desainnya itu menurut aku premium banget, warna hitamnya nggak norak, bener-bener bagus lah menurut aku secara desain. Nah terima kasih ya guys yang sudah nonton video ini dari awal hingga akhirnya. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan juga share ke teman-teman kalian. Untuk kalian yang mau cari barang G413 SE ini, kalian bisa cek di toko online kami, juga bisa cari di toko-toko terdekat di sekitar kalian gitu. Oke, get connected, stay connected, see you.